Talofa. Ia, faafeiloai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, ua mafai ona molimoli mai sou soifua ma se ola vaivai o lenei faatauvaa. Ia, tulaga o aso faapenei, amataga o le vaiaso, e pei e tau faatutugata. Ioe. Pei e tau faaosoosogata le mea o le ova o le toonai. Ua tou vaai i lau toonai na na alu atu i luga o le Facebook ananafi. Pau lava le mea na misi o le ota. La na maua le i'a e fai le ota ae leai ni popo. Ioe. Ou te alu atu ua foi le taga popo. Ioe. Faafeiloai i lenei vaega o le taeao, po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai Samoa nei. Faafeiloai atu i le suafa manumalo o le Alii Faaola o Iesu Keriso. Outou foi o lo o mafuta mai le tou Sapati i Amerika Samoa, le motu tuaoi, ma nisi o motu o le Pasefika o le tatou te le o aso faatasi, o lo o mafuta mai ai nai o tatou tagata Samoa. Malo le soifua. Amerika le Malo tele, Alaska, Hawaii, malo le soifua manuia. Ia, faafetai i le Atua o lea ua taitai mai lo outou soifua i lenei foi aso fou i lona aso 13 lenei o le masina o Ianuari 2025. Ia, a o lea ua usu mai e salasala le ausului, vaavaai mai kee o nai fai, o le mea ua tupu, ua umi timuga, ua matuai foi nei ua matuai inu le eleele i le vai, o le mafuli, ona o lea ua eleele i le umi o timuga. Ia, o lea foi ua maua sila Atua na maua le la ananafi. Ioe, taga mea uma o le vaiaso lea na o le vili lava ma faaputu. Ia, lea na alu uma i fafo i le la ananafi. Ioe. Ia, e oo foi la i le aso, pei ona i ai le malama o le taeao analeila i Samoa nei, ia, faafetai ai i le Atua ua i ai se suiga malie o le tau. Ia, e le o ni suiga foi na e fou i le tatou faalogo. Ua leva. Ua leva suiga nei. Ma o le mau lea a le Pasefika o lo o tauave i atunuu malolosi tamaoaiga, se i tau alolofa mai i atunuu laiti pei o Samoa i tulaga fesuisuiai o le tau, ona o le tele o fale gaosi oloa, ia, ma le faaleagaina ai o le tulaga i kasa oona ma tulaga mea faapena. Ia, lea la ua i ai lenei aso matagofie, lea ua outou tagatagai mai, lea ua susulu le la. Ioe. Ia, atonu o foliga vaaia ia o le agalelei ma le le tuulafoaiina e le Atua o si o tatou atunuu o Samoa, ia pei ona o matou mafuta atu ai i Samoa nei. Ioe. Ia, ae tatou talatalanoa i lenei taeao, ia, pei lava ona malie ai foi ia nai polokalame foi ua maea atu, i le faasoa foi a le tofa a le Vaimalae ma se tamalii foi ia po o le susuga ia Kaulafala, i le tatou tautai ae. Ioe. Ia, o se tulaga lelei o le logo puialii o si o tatou atunuu. O a mea ia o lo o tutupu i Samoa? E tasi lava le mataupu o lo o laualuga ma ou te talitonu, na pau lea o le mataupu o lo o fia faafofoga i ai le atunuu. Ioe, pau lea o le mataupu o lea e fia faafofoga i ai le atunuu, ona o le tulaga i le maualuga o le tulaga o lo o tietie mai le mataupu lea. Ioe, pei o le tulaga e pei ona i ai le gasegase i totonu o le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai le Malo i le taimi lenei, po o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o le tulaga la, e faafeiloai atu ai lenei vaega foi o le taeao i si o tatou atunuu, pe a faapea o manino mai lau faafofoga, ae a faapea e le o manino, na faailoa mai laia lea. O lea e fai mai isi e le lagona, a ua toeitiiti lagona mai o i Vaitele lou leo. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ia, ae o le a tatou talatalanoa, o le a se tulaga. Na ua maea ona amatamea le tatou polokalame foi o le tautai ae. Ae i ai la nai suiga laiti lava, ninii, mea ninii lava. Ia, ae e pei e atagia mai foi lele o se tulaga e ofo ai le loto. Ioe, e pei ona i ai le tatou, ua ou tago ai faaulutala lau talanoaga i le taeao lenei. O le faapopoa ma le mauga, tulou. Ia, ou te iloa na o le aufaifaiva e malamalama i upu nei. O le maunu ma le faapopoa. Ae a sauni au se faiva, e le gata ina tapena le maunu, ae tapena foi, ae tapena foi ma le tulaga i le faapopoa. E le gata o maunu, a o le faapopoa. Ioe. se i toe faa, se i, se i, se i a, a, faamanino mai lava i le atunuu e faaali mai i le faapea mai o lou lima matua, po o, po o le a se, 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 se tulaga o i ai le leo, po o lelei, po o tulaga faaletonu, a, ona o lea ou te i lalo o fai, o lea ou te i lalo o talo, taamu, a, po o le a le tulaga o i ai le leo, po o lelei atu i lau fofoga, a, na faapea mai loa lou aao, a, ae a faapea o faaletonu, tatou o lea, momoe, se i aulia ane. Ioe, la usu mai nei ou te alu e, ia mamao atu ma lou atalii e ta mai nai, nai kee o nai fai maimau nai fai le alu i lalo. Ioe, ae ta mai nai kee e faapula ai fai a Manulelei tuai. Ioe, ia, a talitonu o lea e lelei le tulaga le leo, o lea ua faailoa mai e le atunuu, o le a tatou talanoa. Ioe, i ni vaega foi o mafai ona, ona maua mai i le 5 minute talu ai, a, 5 i le 10 minute talu ai, e tusa ai foi ma le tulaga ua i ai le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, lena la ua, ua nofo fale ia Satuiamaa ia nisi foi o polokalame na muamua atu i le tulaga a, e pei ona i ai, a, i le tulaga e pei ona i ai, a, o le mea lea i lau tau ona sipaka le fesikaiga solo o le tatou masini e fai ai le tatou talanoa. Ioe, le tatou Vaega Faaupufai. A, ua ou faaigoa le polokalame ma e puupuu ae le umi. A, a ia manino le atunuu. Ua ou faaigoa ai i le tulaga o le faapopoa ma le maunu. A, i le tulaga e pei ona i ai le, le osofaiga mai foi a le la itu. Aua o le mea moni, o tatou uma o lagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O fea lea e i ai? O fea lea e i ai le tatou, le tatou lagolago i le taimi lenei? O lo o faatumau lava i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O ai i latou ua savavali ese mai ma le tatou Vaega Faaupufai? O i latou la na ua faatuiese. Ioe, ua faatuiese i le tausaga mulimuli lenei o le Paeaiga, ia ona o tulaga lava i faaaliga o tofa ma le faaaliga o finagalo, ia a le aufaiupu a le atunuu. Lea faatoa oo tatou i le mea tau o le olaga polokiki. O isi tagata, e fou ia latou le mea lea o le toe vevesi faapea i totonu o fai. A, ae ua leva ona tupu mai isi atunuu. O tu na ma aga faapolokiki. Tu na ma aga faapolokiki. E le faavaea la sou manatu, a, mai luga o ni tusitusiga a nisi foi. O au ia ou te talaga atu lava i le mea o lea ua oo mai i ou taliga, na sau lava oso i totonu o lou taliga, a, faataavilivili i luga o lau mandarin, a, lea la la tatou, la tatou talanoa ai, a, i le taeao lenei. Ioe. Pei lava ona faailoa atu i si o tatou atunuu, ia le tulaga ua i ai le tatou Vaega Faaupufai, ma i latou o lea ua savavali ese. O le uiga la o le talanoaga i le taeao lenei o le faapopoa ma le maau, e i ai nisi o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua seetia ma ua faalala i ai le faapopoa, ua lafo i ai le faapopoa i o latou luma, ua togi i ai le maunu, tulou, ioe, ina ia seetia ma ia lavea la i le lave lea. Ioe. O le uiga la o lau tala, o ai la faipule ia? Ioe. Pei lava ona ou fai atu, e leai lava se mea o le a tatou taamimilo mamao ai ma le tele o le gasu. Tatou straight to the point. A, lea ua faa, ua togi le maunu i nisi o faipule, aua tulaga o o tulaga o tulaga tofi o Minisita lea ua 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 faa, tusa o le mea lea ua i ai. O lea ua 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 ave le tulaga a foi nei e ina ia mailei mai nisi o faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o lea e le i faamavae Minisita ia i le taimi lenei mai o loto tofi Minisita. Ioe. A o lenei ua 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 saili ia le tamaitai Palemia ma ma o le tala ua oo mai. Ioe. Ma e sa lele mai lau a o leaga lava mo mea o manu, manulele ia e usu po i le taeao, lea na lele mai ma le fuaiupu lea. A, ma o i latou nei i tofi Minisita, e i ai le Minisita o Faatoaga, lea ua avanoa lona nofoa. Ua i ai foi le, le, le maunu ua tonu i se tasi faipule aua le tulaga o le Minisita o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ua i ai foi le, le, se tasi foi faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua faalala ai o ia la avea ma Minisita o le Matagaluega o Fesootaiga Faatekonolosi. Ioe. O le isi Minisita lea e i ai i le taimi lenei, a, o le Matagaluega o Aoga, lea o lo o avanoa. Aua e pei ona fai atu, o Minisita nei o lo o, o lo o i ai pea i lalo o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A, ia, pei ona avanoa ai a le nofoa o le Minisita o Faatoaga, e le i faamavae pe ua terminate le Minisita o Tina ma Tamaitai lea o lo o seei mai ai ia le, a, le tamaitai Minisita a, ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. E le i faamavae foi le Minisita o Aoga pei ona seei mai ai ia Seuula. Ioe. E le i faamavae, e le i terminate. A o lea ua amata ona sue ni Minisita e saofai ai i i. E matuai ofo le loto ma le, ma le mafaufau. Po o le a lava le mea ua fai faapea. Na i ai lava le manatu latou ma so, ma so taita vaivaiga. Atonu e toe iu i se tulaga lelei ma toe tuufaatasi le tatou Vaega Faaupufai, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. A o lea matau o le tulaga lea ua i ai, ua sau moi lava le mea. A, ua moi le mea lea ua fai e le itu lea, le vaega lea ua o ese. A, o le isi Minisita lea e, ia pei ona i ai le Minisita o lo o seei mai ai le Minisita o Fesootaiga ma Tulaga Faatekonolosi, lea o lo o seei mai ai ia Onesemo, le Minisita o Falealili. Falealili. Ioe. O le tulaga la lea e faanoanoa ai le mafaufau, ona o le tulaga e le i faia se faaiuga a nei Minisita pe faamavae pe a faamalolo pe terminate lo latou service, a o lea ua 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 faailo e le Tamaitai Palemia ma i latou nei ua savavali ese ia le tulaga i faipule o le a mafai ona omai e seei i le tulaga lea. Ioe. Ia, pei la ona ave ai le tulaga a i le Minisita lea sa i ai Laauli, po o le Matagaluega lea sa i ai Laauli. O lea ua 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 faailoa e le Tamaitai Palemia ma i latou nei e toa-10, a, le toa-10 lea ua i i le isi pito lea. O lea la seei ai ia Niuava Eti Malolo, tulou suafa o faipule. Ioe. Tala na na maua nei mai a, toe lele nei mai a le i ao tu i luga o lau pulu lele i tua. Fai mai kota sau, sau vela ia, sau vela ia sou kei foi. Ioe. O le fesili, ua faamavae latou, a, ia, ua le Minisita la lea o Faatoaga. Lagaaia, Lagaaia, lea ua fuafua e seei le tofi Minisita o Tina ma Tamaitai. O Lagaaia lea sa sui Minisita ia Leatinuu Wayne Sooialo. Ioe. Lagaaia lea sa sui Minisita ia Leatinuu Wayne Sooialo. Ioe. O Mauu Siaosi Poepoe Mai, Pizza Man. Lea ua i ai le faamoemoe e seei i le Matagaluega o o Fesootaiga Faatekonolosi. Ioe. Fesootaiga Faatekonolosi. Lea o lo o seei i le taimi lenei ia le Afioga i le Minisita ia Onesemo Poumulinuku. Ae le i faamavae nei Minisita. A o lea ua pei foi lele ua, a sorry, ua ou le iloa po o le a le upu e ave i lenei ituaiga mea faapea. E le i faamavae Minisita nei, a o lenei ua pei ua ave i ai le tulaga foi lea, sau i i, o oe e te Minisita i le mea lea. Ioe. Sau i i ona avea lea o oe ma Minisita i le mea lea. E i ai le secret lea o le a ou taua atu ia te outou. E i ai le secret lea o le a ou taua atu ia te outou ma e tatau ona tatou tilotilo lelei i ai. O faamoemoega uma o mea nei, ina ia maua se numera lelei a i latou nei ua savavali ese ma le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le pulega a Malo. A, ma o lea ua feemo mai moli o le secret lea. Ma e tau fua nei mea o secret, e oo ai ia Amerika le Malo tele, e le o mafai ona gagā ana secret. Ioe, e le o mafai ona gagā i lalo ana faamatalaga faalilolilo. E i ai la le mea lea e tupu nei. Se vaai le sake a Umoa, ua matua iloa e Umoa le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Matuai sake nai moa e lagolago le mea lea ou te talanoa atu ai. A, o le faamoemoega lea e i ai po o le latou faamoemoega faalilolilo lea e i ai, O i latou ua savavali ese atu ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a form up mai se faigamalo i le tuufaatasiga ma le HRPP. Ioe. Lea ua oo mai. O le faamoemoega lena lea e i ai. A faapea e o ese atu, a, ona tuufaatasi laia ina ia latou ausia le fuainumera e latou te tulai mai ai o se pulega Malo. A o le a la le igoa o le mea lea ua latou faia? Faamata e le o se fou malo lea mea ua latou faia. A, e le o se fou malo. Aisea lava ua faaaoga ai tofiga faa-Minisita e fai ma faapopoa, e fai ma maunu o nei ituaiga polokiki eleelea faapea. Ia lea, lea ua fai folafolaga. A e sau i la avea oe ma Minisita o Faatoaga, Niuava Eti Malolo. Sau i la avea oe ma Minisita o Tina ma Tamaitai. Ioe, leaga A e sau le avea oe ma Minisita o Fesootaiga ma Faatekonolosi, Mauu Siaosi Puepue Mai. Lea sa Sui Minisita ia Olo Afoa Fiti Vaai. Lea sa i ai le toaono muamua lea. Lautimuia lea ua i o. Lautimuia Afoa Uelese Vaai lea ua i o i le vaega lea. Ioe. E le i ai se fautuaga e faaonooso ane i mafaufauga o le tamaitai Palemia. A mea i ai sona agaga foi lea e toe faalelei ma le tulaga i le toe faamautu, faamausali le Vaega Faaupufai. Ae na ona tulai mai lava o le mea lea, fai mai foi o tina o le pae ma le auli. E mafolafola uma ai mea maaguminumi. A o le a le mea lea ua i ai? A o le a le mea lea ua tatou i ai nei? Ioe. Talofa i faipule nei. Leaga o le alaga lea a le atunuu lea i ai. Ioe. O le alaga lea a le atunuu lea ua i ai. Aisea lava ua fai ai lenei tulaga faapea, a o lea ua lamalama faaiu le paeaiga lenei? Aisea lava? Ae manatua lelei, e le faapea la a tuufaatasi ma le HRPP, na fai laia lea e le HRPP o le tonu e me'i ese mai ma le tulaga tofi Palemia. Leai. O le Tulafono lea na fai e le HRPP, e fili e le Vaega Faaupufai se tulai mai e avea ma Palemia. Ioe. A o le a le mea lea ua i ai? Pau lea o le mea ia tatou taofia o le fuainumera. Pe ola i o le toafia, a o lea i i le fuainumera e mafai ona ave ai le tusi ua le faatuatuaina le taitaiga a le tamaitai Palemia, o lena. O lena, tatou te alu ai lava i ina. Ma ua i ai le mea lea na tupu ane i le taeao ma ananafi i le afiafi, alu ai ma anapo. O le tala moni lava. Mea na na le isi polokalame anapo. Ua i ai nisi o itumalo o faipule nei ua savavali ese mai mai lalo o le fua o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua omai e aveese lo latou tofi. E i ai faipule ua savavali ese mai lalo o le faamalu po o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua omai, ua omai itumalo ina ia aveesea o latou tofi mai ia i latou nei. Ae toe saili, lona uiga, toe o e fai se faiga palota. Ioe, e toe o e fai se faiga palota. Manatua lelei, e o ese loa le Tulafono a le HRPP, e te alu ese mai loa ma lau Vaega Faaupufai, e te toe foi lea e fai lau faiga palota. Ioe. e ke toe foi e fai lau faiga palota. Afai la o le 14 lea o lea ua savavali ese, se fuainumera faataitai mo le taimi nei, lona uiga e 14 tatou faiga palota lea la i ai. Ioe. O le fesili, o le fesili, e toafia nisi e foi mai? E toafia nisi e foi mai o i latou nei? Ia tailo la i ai. Aua o le finagalo o le atunuu, lea ua le gata na omai aveese o latou sui, a ua i ai ma le isi sui e tamoe i lalo o le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, pe a faapea o le a foi e fai faiga palota laiti. Ioe. Sa leai lava sou manatu i le amatamataga maiga o le vevesi lenei, seia oo ma faamalolo le Laauli a le Malietoa. Sa i ai lava lou manatu, o le finagalo foi lena o le atunuu, e le oo i se taunuuga faapea. Ae peitai, ae peitai, sa i ai le talitonuga e mafai e le Tamaitai Palemia, o ia o le Taitai, ona toe faatupu le nofo filemu ma le lelei i totonu o le Vaega Faaupufai. Ae leai. Ua toe liua sao lava e avea ma lanumoana. Ioe. E i ai isi faipule o lo o saili gasegase i atunuu mamao, saili togafiti mo gasegase i atunuu mamao. Laumatiamanu Ringo, e le o maua sona finagalo i le taimi lenei, ona o lo o feagai ma sailiga gasegase. Ae momoli lava le faamalo i nai faipule o lo o ua le tilotilo lava i tulaga i tamaoaiga, ae ua tilotilo ma le alofa i le Vaega Faaupufai na ala ai ona sao i upufai o Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pei la ona i ai le faamoemoe lea ua i ai nei. O le tulaga manino, ua ese le tulaga lea ua i ai. Ua faaaoga le faapopoa ma le maunu e saili ai se fuainumera e savavali ese mai ai. Pei lava ona ou fai atu i le tatou talanoaga na gata mai ai i le po o le Aso Toonai, faafoi ai taavale a le Malo. Na i ai tou taavale totino. Na i ai tou tamaoaiga e pei o faatoaga. Toe faafoi ai latou taavale. Toe faafoi ai latou taavale, taavale a le Malo, leaga o tofiga faale-Malo ia. Pei ona i ai Minisita ma Sui Minisita, Minisita Lagolago. Toe ave i ai. Fiu e aumai e le Atua le isi laasaga lelei mo le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Pe a maea le fono lea o le a toe tapena i ai le faafaletui, ia, ma toe aumai ai se finagalo. A o le tusi, ua i ai le, ua i ai le malosiaga o le tusi, e le toe faatuatuaina ai le tamaitai Palemia mai le avea ma taitai. Ia, le Sui Palemia, o ia foi se tamalii iloga e le tau faailo, e le gata o tulaga i Tulafono, a o le tulaga i lona tomai. Iloga foi lea tamalii i ona laasaga i le ala i le ala i Malo, pei ona tausi io mai ai ma sao mai o ia o se sui tutoatasi, e toatasi na sao mai. Ioe. Ia, ma i ai lona finagalo o le a see e avea ma sui o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma tuu i ai le tofiga o le sui pa. E le i ai le savaliga umi a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pei ona tapena mai ai ana road show a o lumanai ai le faiga palota o le 2021. A o lea e maua le tala lea ua seei i le itu o lo o i ai le Tamaitai Palemia. Ia, o le finagalo lea o le faipule ia. O lana lea aiatatau. Ae ua na o se logo e toe tātā i ai, tingting pea i ai le logo, ma faamanatu i ai le Vaega Faaupufai, ioe, le Vaega Faaupufai. A tatou toe tomanatu pe tatou toe talanoa i le mafuaaga o nei mea uma, e pei ona faamalolo ai pe terminate e le Afioga i le Tamaitai Palemia le tofi Minisita o le Laauli a le Malietoa, leaga e i ai la mea sa tatau ona fair ma square ai le mea. Sa molia foi le Tamaitai Palemia e le i step down. Sa molia foi le Minisita, oi le Sui Palemia, e le i faapea foi na step down mai lona tofi, tofiga faale-Malo lea. Ioe. A o lea ua aafia le Laauli a le Malietoa i ni tuuaiga e le i faamaonia mai luma o le Faamasinoga, a o lenei ua naunau lava le Tamaitai Palemia e faamalolo. E faamalolo, e atagia mai i, pei lava e i ai se, e i ai lava se mea tele, po o le mea o le le mananao e oo sia tamalii e avea ma Palemia. E sau lava malama e aumai ai e le Atua le tali faaaliali i ituaiga tagata faapenei. O le mea moni, o le mea moni lava ia, tatau ona faamavae le Tamaitai Palemia. Toe foi e o e fai a latou faiga palota, tatau ona faamavae. O le tofiga o le Malo, o lea e i i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, e le o se tofiga a le pa, e le o se tofiga a i latou nei ua savavali ese. O le mea moni, aga tetele la ni fatu, savavali ese, ae tuu tofiga faale-Malo i i i le Vaega Faaupufai o lo o i ai le pulega Malo. O ai? O le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe. Savavali ese la, ae tuu tofiga o le tofi Palemia ma tofi Minisita i i. Pe le toe Minisita la Laauli, a la i ai le Vaega Faaupufai le filiga e toe filifili ai ni ona taitai. E toe filifili ai ni ona taitai. O le saoga tonu lava o le mea e tatau ona i ai. O le saoga tonu lava o le mea e tatau ona taatia ai i le taimi lenei. Ae le o le o ese ma le Vaega Faaupufai o lo o tulai i le Malo i le taimi lenei, ae o ma taumafai e taumafai e toso atu ma mailei atu e faaaoga ai le maunu ma le faapopoa ia sui o lo o tumau lo latou faatuatuaina, sui o lo o tumau lo latou lagolago i le Vaega Faaupufai na ala ai ona sao mai upufai o Malo. O le tala moni lena. Aga tetele la fatu o le toasefulu muamua lea. A faamavae, aveese tofi, aumai tofi a le Malo. Ni tou tofi, ni tou tofi, aumai, saili i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma i latou o tumau le Vaega Faaupufai. Tofiga fou, saili se Palemia fou, saili se Sui Palemia ma Minisita. Po ua outou manatu ua na o outou ua i ai le, o i ai le atamai e, fa, e foefoe ai le Malo. Ua outou manatu ua na o outou ua i ai le ituaiga atomai lena e mafai ai ona outou faataavalea le polo. Leai. A le i o tofiga a le Atua, le i. A finagalo foi le Atua e sui le Palemia, e sui lava. Ma e faagagana e le Atua po o ai lava o le a avea ma taitai, taitai fou o lena. O le mea moni lena e tatau ona taatia mai ai le mataupu lenei. Afai ua o ese ma le Vaega Faaupufai, aua o le mea tonu lea e tatau ona o ese ma le Vaega Faaupufai. Ua faatuiese i le Vaega Faaupufai sa manumalo mai i le faiga palota. E le okomeki la na tou o i o i le isi itu. E tou te toe foi e fai tou faiga palota. Tulafono lena lea na fai mai e le HRPP. Tou te le mafai na tou o tou te tutoatasi, toe foi e fai tou faiga palota. Ioe. Tou te toe foi lava e fai tou faiga palota. A o le a la, o le fesili tele lea i lou mafaufau, o le a lava le mea ua outou le mananao ai e aveese tofiga a le Malo? Lafo tofiga a le Malo i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e toe fai le filiga ma vaai po o ai nisi e omai e sui tofiga nei. E aofia ai le tofi Palemia, Sui Palemia ma Minisita. E leai le uiga o lau tala foi lea. Ne i te i ua mafaufau faapea, tagata atamamai ta te le iloa se mea, leai. O lea ua ta talanoa atu i mea musu ia. Ioe, e le o ni mea laufaia mea ia ou te talanoa atu ai. Afai ua outou savavali ese ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua outou le lagolago i le Vaega Faaupufai. O fea la le tou Vaega Faaupufai lena tou te i ai? Lalo o le V? Lalo o le taamu? Fea? E tatau ona tou toe foi e fai tou faiga palota. Ioe. Lafo tofiga a le Malo, aua o lea lava e i i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le fuainumera latou te pulea ai le Malo. Toe lafo. Faapea Laauli e fia Palemia? Faapea e fia Palemia se Laauli? A na fia Palemia Laauli e Palemia i le Paeaiga lea na uma atu. Oi le Paeaiga lenei, le amataga lenei, ae le Palemia ia Sao Faapito. O le a le mea lea ua tulai mai? Na tou sao mai loa i totonu i upufai o fafau, ua leva i le mea lea, ua leva ona fafau. Fua i le gaugau lava ia tupu ma faataunuu. Aua a na faapea o se mea na fafau ananafi, pe na fafau mai i le amataga o le tausaga lenei, e toe sui i lagona. A foi lea na ou fai atu, na i ai lava lou talitonuga e toe sui le finagalo o le Tamaitai Palemia, faapea e, pe ua ta maoluma ea i nei mea se, sili toe foi i le Vaega Faaupufai na ala ai ona ota saofai i lenei nofoa. Le o se nofoa o le tou aiga. Ioe. E le o se nofoa o se aiga. E le o se nofoa o se nuu, ekalesia ma le atunuu. Toe faasao lau tala lea, o le nofoa o le atunuu. E le o se nofoa o se aiga, se aiga potopoto, se nuu, po o se itumalo. O le nofoa o le atunuu atoa. O le nofoa e aia tutusa uma i ai le atunuu atoa. Ioe. Le a la le mea ua le mafai ai ona tou toe aumai tofiga i totonu? Se i toe fili e le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Po o ai se isi o le a tulai mai e avea ma Palemia, ae o la a toe fai le tou Vaega Faaupufai. Ma tou toe foi e fai tou palota. O le mea moni lena, e tatau ona tou toe foi, tou te toe fesili i outou itumalo, po o fea o i ai le lagolago a itumalo. Sa i ai lou talitonuga e tulai mai Salafai atoa. Sa i ai lou talitonuga e le seetia gofie i le maunu ma le faapopoa faipule nei. Matautia. Ia la tou savavali ese la ma tou taumafai e toso atu ina ia form up se tou faigamalo. O le faigamalo le tulai faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A ua tou o ese, lafo tofiga a le Malo i i, e toe filitagaga ma toe saili le tofa po o ai nisi e omai e tulai ai i. Ia la tou o ma fai lena faamatau, faamalolo outou mai tou tofi Minisita, faamalolo outou tou tofi sui Associate Minister. Kogi mai loa ma le maunu, lelea mai ma le taga pepa o le faapopoa, a vai le taape le sami, a vai le taufai mumu mai o avaava. Ioe, ua lalaoa le sami i le faapopoa. Kogi mai loa ma le maunu, o oe e te sau e te saofai i le Matagaluega lea, o oe e avea ma Minisita. Koe o le a le umi lea e totoe? O le a le umi lea e totoe o le Paeaiga? Pau lava lea o le taimi e te magogi atu ai oe le faipule lea ua e seetia i le maunu ma le faapopoa. Pau lava lea o le taimi o le a e magogi atu ai i lalo o le pulega lea, pulega faufau lea. Na o le taimi nei agai i le faiga palota o le tausaga fou. Ae a faapea te ua e magogi atu nei, ae omai lou itumalo i le latou pule faitalia e aveese oe mai le nofoa, o lena e faalogo i ai. E le o se nofoa o le tou aiga. O lo o i itumalo taitasi le faitalia e omai ai e toe aveese oe mai le nofoa o le itumalo, ae sui, ioe, fai le palota. Ioe, fai le palota. Faafetai i le sui o le matou itumalo Faleata numera 1 ma le numera 4. Lau talanoa au ia i le matou itumalo. O lo o tumau le faatuatua. Ioe, o lo o tumau le lagolago. Ia, pei lava ona ou fai atu, i le matautia lea ua i ai, ana o ni tagata tetele fatu, toe faafoi nofoa a le FAST. O tofiga ia faale-Malo o lo o i le, o lo o i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le pule. O ai la le igoa na e tou te o ai? Tatau ona toe faafoi. A ua outou o ese outou, o ese. Ioe. Ua galo ia te outou le Vaega Faaupufai sa siia outou i luga o le maasalafa. Sa tuua outou i luga i le faatumutumuga o mea. Ua galo ia te outou le Vaega Faaupufai. Na augani e sui le Malo. Ia. O le tulaga lena. O le tulaga lena lea e i ai. Fake page ia o le talatuu a Samoa, e le maumau se taimi si ou tagata palaai ia. Ave e fai ai se meaai a lo outou aiga. Lea ua ta le puka i luga o oe. Ioe. O lena. Ioe. Ia. E ke maga e fia oso mai e ke upu vale mai luga o le matou polokalame. Na le pa ma ka le poloka. A ua e fia alu e ke kāupe i o, kāupe i o. Ioe. Alu e kāupe i o le mea na e ke kāupe ai. Ioe. Sa i ai lou talitonuga o se mea faatoa tupu ananafi le mea lea. Lea na ala ai ona faavae sou sau talanoaga e amata ai le tatou talanoaga i lenei aso. E i ai le avanoa e mafai ai ona toe liuliu le tofa a le Tamaitai Palemia ma i latou e toe tuufaatasi ma toe faamausali le Vaega Faaupufai. Ae atagia mai le gaioiga lea ua fai, o le mea ua leva ona fafau. Leitioa atoa ai na sei le aa na folafola, lea na folafola mai le aa i le amataga o le paeaiga lenei, lenei ua toe tatupu le aa. Fea ea le aa na omai e sei? Fea ea le aa o lo o omai nei e sei? Ioe. Fea le aa lea tatou te omai e sei? Sa outou folafola i le atunuu e sei ma le aa. Uma o le pomu lena. Uma o le pomu lena le seiga aa. Solovi mai loa ma le mea. Le toe vaai loa. Ioe. Ioe. Le toe vaai loa i le tulaga a se i sau e tali mai le Malo, e tau e tali mai i fesili a Tusitala. Na o Laauli lava le Malietoa lea sa faia le galuega lea. Na o Laauli lava le Malietoa. Ia vaai la i ai i le mea lea ua tupu nei. A na e susu mai la oe le Tamaitai Palemia e te faafesagai ma le atunuu ma tali mai fesili a le atunuu i le taimi atoa o le Paeaiga seia oo mai le tausaga mulimuli lenei, ae faapenei o ua lolofi atu le atunuu e lagolago ia te oe. Ae a le mea na i ai? Na pau lava lea o le tagata sa talitali mai le atunuu i fesili a le atunuu. Pau lava lea o le tagata, ou te le selu i le Afioga i le Minisita, o le Afioga i le Taitaifono, aua e le o toe Minisita le Afioga i le Laaulialemalietoa. Na pau lava lea o le tagata sa sau e tali mai fesili a le atunuu, o le au tusitala, o le la itu, le Itu Agai i le lalafo mai o tuuaiga, o ai sa taumafai e tali? Laaulialemalietoa. Laauli, e moi e i ai taimi e o ifo ai nisi o Minisita e tali, Ae o le avega atoa sa sili ai ana Palemia Laauli. Sa sili ai ana Palemia. O le sasi foi lea o Laauli i le faatulaiga o lenei Vaega Faaupufai. O ia sa taulamua, o ia na amatamea, o ia sa fausia le vaa, o ia sa tatau ona kapitenia le vaa. Fau lava na te iloa kapeteni le folauga a le vaa i lea ogasami ma lea ogasami. Ae a le taimi lenei? Ese le kapeteni, ia lea. Le taimi atoa. E i ai le taimi ta te faalogo atu ua fiu, ua fiu Tusitala e saili se finagalo o le tamaitai Palemia. E le maua. Ioe. O ai e tali mai? Laaulialemalietoa. E tali lava Laauli. E le mea lea e leai na fai le taimi e le faatusa ai mai ia Tuilaepa. E tali uma e Tuilaepa fesili a Tusitala. O ia o le taitai o le Malo. Ioe. Sau loa lea o le faigamalo fou o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faapea mai le tamaitai Palemia, e tali lava e le Minisita ia ni fesili e uiga i lana Matagaluega. Na tupu ae le i malosi. Ioe. Sa tatau lava ona tali le tamaitai Palemia i le tele o nisi o tuuaiga ma tele o nisi o vaega sa fesiligia e le Itu Agai. Ae peitai, faafetai ia Laaulialemalietoa. Atonu o le mea lea ua matuai lolofi ai le atunuu, le 90% o Samoa i Samoa nei ma atunuu e mamao e lagolago lea tamalii, ona toeitiiti lava na o Laauli i luga o upega tafailagi i le taliga o fesili. Leaga e malosi le Itu Agai. Malosi le sau a le HRPP e agai le Malo ona o le tele o lo latou taimi sa avea ai ma pulega Malo. E tatau foi ona malosi le taitai o le atunuu e tali atu. Ae a le mea na i ai? Misi atoa. Ioe. Lea la, lea la ua oo i taimi e tutupu mai faafitauli, lea. A lea ua matuai alaga le atunuu ma ave le lagolago i le Laauli o le Malietoa. Ona la o mea nei ua talanoa atu ai. Na folafola mai le tatou seiga aa. Na folafola mai le seiga o le tatou aa. Lea ua uma ona vele atoa le matou, ua uma uma ona vele uma le vaoleaga na i totonu i i. Faapea ai ua tai alu alu ma sei mai ma le aa lea na fai mai ai le tamaitai Palemia i totonu o le Palemene. Ae peitai e le i tupu. Lea ua ese le aa lea ua faasaga i ai e sei. O le aa la lea sa finagalo i ai. O le aa lea, ia sei ese Laauli mai totonu. Ae aua lea ua tulaka i le paeaiga, i le suiga i le faiga palota. E vaai ai foi po o ai se isi paeaiga e tulai mai. O le mea ua outou faia i le Laauli a le Malietoa, o le atili tatala ai lea o faitotoa o le lagi e le Atua i ana faamanuiaga ma mafaufauga. Ioe. Maunu ma le faapopoa. A e sau oe le faipule lea, talofa e. Talofa e. Aua ne i e seetia i na tofiga. Tusa pe tatou te alu atu i le taimi nei se uma le paeaiga e le toe i ai ni tou tofi Minisita. Toe mafaufau. Toe fetalai lagona ma mafaufauga. Laaia, oe o se tamalii iloga i lau tofa tatala i totonu o le Palemene. Ou te le talitonu e oo Lagaaia i se tulaga faapea. Na molimauina e Lagaaia le lolofi ifo o le lalolagi o tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao i le lagolagoina. Sa e sau ma lau ato ua matua le mafai ona sipi i le lolofi ifo ona o le igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o le pati lea ua outou o ai e leai se igoa, e leai se lumanai. E leai foi se lumanai. A leai se igoa, e leai se lumanai. Le a la le mea la alai na tatou o fua e lagolago le mea e leai se igoa. O le mea moni, o le Vaega Faaupufai a Atua Samoa ua tasi, e tatau ona toe lafo i ai tofiga faale-Malo e toe filifili i ai latou po o le a le tulaga o le a i ai. Si o tatou talia le taunuuga o le fono a le Faafaletui, ia, ou te le tau atua po o afea. Ou te le faailoa atu foi po o fea e fai ai, po o le a le taimi. Ae o le a toe maua mai se tatou tala, ae le i aulia le afiafi a nanei i le tatou talanoaga masani. A o le tulaga lena. Niuava Eti Malolo, lea ua i ai le maunu, a e sau e avea oe ma Minisita o Faatoaga. Ioe. Lagaaia, e avea oe ma Minisita o Tina ma Tamaitai, lea sa seei ai ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ioe. O le Minisita o Fuafua, po o le faipule o Fuafua e avea ma Minisita o Fesootaiga Faatekonolosi, lea fuafua e seei mai ai ia Mauu Siaosi Puepuemai. Le foi sa i le HRPP, sa faapea ona savali ese ma sau e saili se manuia o lona itumalo i le faigamalo tulai mai ma tautua ai lona itumalo. Ae peitai, ia lea ua savali ese mai, mai le faamalu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A na leai nei la le FAST, o fea le faamalu e te sau ai pe a na faapea nei e leai le FAST? Ioe. Ia, o le Matagaluega o Aoga, e le i iloa po o ai se isi o faatulaga mai e savali ai i. Ioe, o le tulaga lena. Minisita ia o lo o i ai i i le itu lea, ia, lea i ai ia le sa avea ma Minisita o Faatoaga, nominate lana service, po o lana tautua faa Ana Rosa Ale Molioo, e le i ai se tulaga e faapea mai a ua faamuta. O la lava e avea ma Minisita, a o lea ua i ai le tagata e fuafua e avea ma Minisita. Se tatou faauka i ai. A mea o la e faasaga mai. Ioe. Ia, Onesemo po o le faipule o Falealili, ia lea foi ua i ai le tagata e seei i lona tofi Minisita. Ia, se i tatou talia le fono a le Faafaletui. Ia, se taimi foi o le aso e maua ai se tatou faamatalaga, ia, o le a mafai foi ona logo lo outou mamalu ma lo outou paia. Ae tatou tapuaia ma le filemu, tatou tatalo i le Atua ma anapogi ia aumai lona filemu i le tulaga e pei ona i ai faafitauli, ia, ma mataupu foi e pei ona tulai mai i upufai o Malo i lenei vaitau, le amataga o lenei tausaga. Ioe, ia agalelei le Atua. O le tuualalo mai lalo o le togafai i Samoa nei, mai lalo o le faleoo, tatou saili malo i lalo. Ioe, tatou faamoemoe, fai le tatalo leoleoa a le tagata ia. E i ai nisi na valaau mai analeila ma fetagisi mai anapo. Ua ootia ia ma loka loko, ma leai ai ma se tatou polokalame anapo. Lea sa lafo le avanoa ia Manatu Lelei e talanoa i nisi o mataupu. A o le mea moni, ua matuai tumu le atunuu i le alolofa, leai ma se isi na alu alu tagi mai e alofa ia Fiame. Tulou. Leai ma se isi na alu alu tagi mai talofa e i le tamaitai Palemia. Leai. O tagata uma sa valaau mai, talofa e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Talofa e ia Laauli. Uma. Tatou tatalo i le Atua, ia maua se tofa a i latou o lo o fetotoai o latou finagalo i le taimi lenei, pe le o maua se tonu mautu i le mafaufau. A ia aumai e le Atua ma faasino e le Atua le mea tonu ma le faamaoni e savali ai. O le a se manuia o lona itumalo o sau e saili upufai o Malo, ia mafai ona faaali ai e le Atua le tulaga o le mea e tatau ona i ai. Ioe, outou ia ua savali ese, faafoi tofiga a le Malo pe a tetele tou fatu. O tofiga na e tatau ona toe tofi e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o latou o lo o i ai le numera o le faigamalo. Ioe, o le tulaga lena. Faafetai le atunuu le faatasi mai i lenei vaega o le aso ina ia tatou update. Ia, o le a matou taumafai lava e logologo lo outou paia. Ia, o le a ni mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei, ae faamoemoe lava o tatalo. Agalelei le Atua i fuafuaga o lenei aso, ia, faifaimalie feau ma galuega e pei ona masani ai. O le a ou toe foi e faauma le salaga o lau togafai. Tatou feiloai foi nanei, ia, pe a maua o le a le taimi e maua mai se faamatalaga. Ia, mo lenei taimi o lenei aso, ta 32 i Samoa, faatofa faasoifua.